zose. Ariko muri benshi wa turare wa ubutwariwe nyuma y'imvura basi bakamashimagiza yo hari inyuma byageze gute aha rero tuzobikunda tu watanze akarorero. Attention ngaha amakunga byumvise amakunga tugeze ati ubutwariwe nyuma y'imvura basi bakamashimagiza yo hari inyuma byageze gute aha rero tuzobikunda tu watanze akarorero. Attention ngaha amakunga byumvise amakunga tugeze ati jamais oya sagahugu igihugu gifashe ubumwe n'ibikorwa. Merci beaucoup Mika. Wenshi barashaka n'amaturo y'ubundi. Allo abazat reka tuje mu badamu nabo cyangwa abakobwa neza abagabo kenshi umukobwa wa 30 ans gabanya gato ari tipo ndumwe mu bana benshi ndashaka bizo gucyo igihe aho bose bari gutora passport y'itondo ikintu nabonye rero batuza kwihari Tuli bakaririmbo fati abana muzaho yashira ndabise mfunganye gira ikoro na twakora ihagaze gaho twatunguka yaho sasabiriza aho gataka pourcentage kira bene none si yakari arabiza umwana yabonye ibiciro jamais oya sagahugu n'igihugu gifashe ubumwe n'ibikorwa. Merci beaucoup Montréal. Imani wahezagire. Oh papa nyanga. Écoute. Oh. Amafoto yanyu. Tala. Sandelan
Sandra. Nagasnap gatoya. Yo, hello. Ubutwariwe nyuma y'ibona hasi akamashimagizwa Yo! Hari inyuma byageze gute? Aha rero tuzobikunda tu watanze akarorero attention ngahaye amakunga byumvise ati jamais oya sagahugu igihugu gifashe ubumwe n'ibikorwa. merci beaucoup biragoye yagira umuntu wenga n'umugato Nga oya hariho kagani kabuja bagiye akoje bahera nga attention kigingi attention ta tête Allô DJ Wamwishe kayo. Namna leo ya naona ni marshando sharbo bunya. Mabano mikanda yababwire mabano igihugu gifashe ubumwe n'ibikorwa. Merci beaucoup Montréal. Hey!